Yella walbeɛḍ, yella ulac-it. Yella walbeɛḍ, ulac-it yella. D inzi, d lemtel ay qqaren si zik Imaziɣen. Taluft n uselmed, nessaweḍ ciṭuḥ ar wayen nebɣa. Ayɣer? Xaṭer medden akk, imassanen akk n tutlayin qqaren-d akken tutlayt akken ad tidir, tlaq-as tira, ilaq uselmed-ines. Ahan d acu ay yessidiren, ma yella tafekka n umdan ssidiren-tt waman, tessidir-itt tuccit, yessidir-itt lxedma, ar taggara, tutlayt ssidiren-tt sin isufar, tira-ines d uselmed-ines. Ilaq arrac-nneɣ, neɣ tiqcicin, ad ruḥent, ad sutrent, ad sɛeddint lbak n tmaziɣt. Ilaq ad naru tamaziɣt, ilaq ad nelmed tamaziɣt, ilaq ad nemɛawan, ilaq ad tt-neddukel i wakken ad tuɣal ula d nettat d tutlayt am tutlayin yecban tafransist, taglizit, taspenyulit. Ilaq ad tili tutlayt n lxedma, tutlayt n weɣrum, tutlayt n udabu. Sliɣ lexbar d aqerḥan, la irezzu s iɣsan, si ṣṣura iɣelli weksum. Mi d-usan yakk imawlan, la ttrun akken llan. Tejreḥ tasa tettudum ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win yeqqimen d amcum. Ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win yeqqimen d amcum. Yenna-yas Umangellat deg yiwet gar tezlatin-is: "Mlet-aɣ a widan yessnen ma ilaq ad nebna ɣef ṛṛmel, tameslayt deg yilsawen ma ilaq ad tt-neǧǧ ad ɣ-terwel." Anaɣ a lmut yettɣurun, a tin yettrusun ɣef win ur nuklal meskin. Ima ad nemmet akka amzun ussan la leḥḥun, lejdud ilulen ur llin. Anaɣ a lmut yettɣurun, a tin yettrusun ɣef win ur nuklal meskin. Ima ad nemmet akka amzun ussan la leḥḥun, lejdud ilulen ur llin. Am yesɣaren mi ara kfun, rɣan di lkanun, siwa iɣed i d-ittqimin. Am yesɣaren mi ara kfun, rɣan di lkanun, siwa iɣed i d-ittqimin. Sliɣ lexbar d aqerḥan, la irezzu s iɣsan, si ṣṣura iɣelli weksum. Mi d-usan yakk imawlan, la ttrun akken llan. Tejreḥ tasa tettudum ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win d-iqqimen d amcum. Ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win d-iqqimen d amcum. Wid mi truḥ tezmert ad sen-tuɣal, wid yesɛan tazmert ad sen-teqqim. Ssarameɣ ad tili talwit gar Imaziɣen, tagmat gar Imaziɣen. Ssarameɣ daɣen ad tefru tmaziɣt di Tmazɣa, ad tt-ɣren warrac, ad tt-lemden, ad tt-slemden wid ilaqen deg iɣerbazen. Daɣen tamaziɣt di tmura anda ttidiren Imaziɣen, di Fransa neɣ di tmura n lɣerba, n yinig, awufan daɣen ad tefru taluft-is, ad tt-ɣren warrac imaziɣen, tiqcicin timaziɣin deg iɣerbazen, imi d ayen teẓram tettikki deg ukayad n bac di tmurt n Fransa. Tutlayt ur nettwaru ara, leqrar-is d nnger. Wagi nnan-t-id akk imassanen. Surfet-iyi, ḥemmleɣ ad hedreɣ s teqbaylit. Aql-aɣ gar-aneɣ d Leqbayel, nezmer ad nemsefham. Slan warraw-is mi suɣen s yisem-is, a baba ɛzizen fell-i. Aḥlil mi slan warraw-is mi suɣen s yisem-is, a baba ɛzizen fell-i. Sliɣ lexbar d aqerḥan, la irezzu s iɣsan, si ṣṣura iɣelli weksum. Mi d-usan yakk imawlan, la ttrun akken llan. Tejreḥ tasa tettmudu, ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win yeqqimen d amcum. Tous les linguistes, tous les scientifiques s'accordent à dire que la langue qui ne s'écrit pas, il est appelé à disparaître, ad temmet. Nekkni nenna-d ad yemmet kullec ala tamaziɣt. Ɣas ad nefk tirwiḥin, ilaq tamaziɣt ad tidir. Voilà. Tanemmirt.